Rabia Sardarni Lamani Kinaro Kagi Tongmani Rokno Swnamfinani Bagai Mandai Amsanino MLA Swapna Deborma Tangi Naika Lama Swnamnani Shamung Rokno Halo Rokno Bo Naika Logyo Tangka Mandai Art Developni Video Water Resources Department ni Adongrok Rabia Sardarni Lama Hamya Sanction Bongka Wataini Bagai Tabo kisal liari tongka phiaba September talin simino samong cengjaksinai hini saikhanarika visit khlainani thangai department ni borognati MLA Swapna Deborma Rabia Sardarni Baksono Ashigorni Lamano Bahaino Naileka Lama Hamya rokno abono Bahaino biskane chalo snamnani bagi chatu jogna hani bo kok saikhanarika chini kok triprani mangflini bisingti MLA Swapna Deborma Sir tini boro felibeনি apa department faika sang water resource department ni ini semua kayo water resource kai madam instruction provide semua kaisa water resource ni ngai deep well irrigation purpose ni bagai semua kaisa deep well kainai bo jaga thai sang ka gatabung no lainnya tongko location ta je bo jaga kainai location ka bo bontontai अच्छा irrigation মানে irrigation বলতে ক্ষেত রকম এরখাই যাবে এটা চিন বড় হবে আচ্ছা গাই স্যার তিনি নর যে ভিজিট খাইবে নি বড় ভিজিট খাই ফাইলে কা जों ভিজিট খাইয়া Rabia Sardarni te yang henggrai bukha sei patni mandai lama oro lama tamhnai ganawa sobya hak mamang gongmang gesamo tini ketabo to na je mo hai yang sekarang tonggo bukan tonggo sa are tam Rabia Sardarni naik pun na acha tini aro जों visit खाइमा गाय water resource tai tongo bong department tai tongo sini yango mandai art block ni video soha klai nai tai chin leader tongo sini jomo babu जों aro sorok ni kagi tongma kya wall kagi side kinar kagi tongka abho Rabia Sardarni thangi nai laika abo to lama to sanction jakno angkai aro side kak tongman bagai thanglai suklai meya abo जों sekango bo thangi nai ka thanai maso ngai tini ka department to langai thangi nai mani abo sanction jak angka abo khlai jaknai tamke watini bagai khlai meya September goro no borok start khainai nei borok saka ngai tini abo hangkai o jaga bo omo haino mo boklon simi aro bo kak jak kachar bisi abo kai kachar bisi abo side wall kak jak prai no phai aro phai visit ma khai payo tini kai department tu fema ba abo na leka abo bo omhai ken sanction ka abo bo September goro no start khlai jaga na gilama jaga no omhai wall side wall ro kak jak tongo te जों thangka ro asi goro bo omhai ken no sorok kagai tongka aro khai bera dumusi matori laisiwo nka abo bo omhai kai khalai man abo bo naileka bahai kai brok khlai no abo tabo borok no sisinai abo to sorok abo kwak khai kai chalai gela amni bagno tuima phasio dini bong water resource ni department no hangkai te kaisa tongo abo hangkai khengrai bisi hangkai nok si kwagoi tongka mondiro kwagoi telang tongka hangkai o nok bo kwakti tongka para kwak nanai tongka hangka abo bahai kai banchiri manai abo bo जों kok salaika bidu soho tai jini water resource ni je department dok abo bahai kai banchiri narak mane abo kok salaijak abo bahai kai banchiri man जों abo chesta maklainai borok abo nainai borok bo kogrikha abo bo जों mak nainai karon public ni abo gri borok rok ni nok omo hai kai kak wagi thangka kai tai sa nok tanglainani tai sa jaga pailainani o belai ke ko mane gri rok ni bagi belai ke abo tamnani wansuk jagnai ko mandai elaka o je problem tongani abo to ang nainai ang obono kobungnani musungo mandai elaka ni joto takutai bukuksungno tai chairman rok no tai joto bisini borok rok no obono kobungnar nai para problem ngangkai norok chairman no sekang janong di chairman no janok khangkai chairman jungno phai janok nai abo ngangkai jung samung khai to goi thanai khacha borok phaika camera talang thangka bobai no video khalai ka salai ka abo bai kam ungya
chairman sadi chairman saka hangkai block sapainai jungno sapainai abo bahaikai khlaiman jungbo bijito thangmanai chairman bai bo kok saimanai amo haikai jung step by step ka kam khai thanglayana wan chuklaimani bisingti bujilaimani bisingti kai jung samung tanglainai elakani problem rongno tuino jung samung tangani jung sai togoi tongo norok amo haikai samung tanggi hini ang nong thani kok khujang na madam to te thaise thani sangane tini je kwak baibani je kwak to mane oborok to jotor tisani hoite kwak mang sing nabla tisani hoite kwak ga tisani hoite kwak mane ga water resource sok dai abo bongni dai bong department ni na ga te kaisa thanai maso oborok niti visit khaima nungmani 22 tarik hoite visit khaikena madam afuru ga nukha tati no madam apne action namani obonti ga atop agi rogo asik omoto kaklaibani to din kolok romi kakhlaijak ketam agi rogo tam onya abono agi rogo bolte kokha bono CPM ni amal bo omahaino lama hamya kwakjak aptirok tongo tai BJP IPF ti government tongprobo omahaino tongo ngai action ungya ba khlaijak ya omo haimangno ngai ang phaya koi ang jokhon MLA ngi phaipurung gangkai karong gangkai tipra motha tipra sani hamkrai naima ba tipra sarongno bisi kok salaika lama hamya tuimania current grei omo hairok sakao kaklaijak saitwal kaklaijak oborok salaika ngai mane MLA rongno phone khlaidi MLA rongno kicha chief engineer be kok sadi DM oro kok sadi মন্ত্রী be kok sadi ka sarimai aro bin salayo elakar para প্রতিবেশী বড় রগো ngai emon ki chini SDO rogo omo haikino sawano kicha nung phone khlai rigadi MLA hisebe ka kam nongkhor phainai kubun ang phone mo ma khlai ta chief engineer no phone khlai pegeno je oi Rabia Sardar je jung aro visit khepemeni o Rabia Sardar lama gangkai ang se phone khainai obno sanction tiklai phayo tiklai to mani mane abo je sanction ngai ongkhor phaima ta start khai tongo suru khai tongo o lama no karon te sikangna tongmana obo karon ka ek borok sikango estimate khaimani o budget bai obo kam cover khaimali angnai tai se estimate barina nango hunai borok ta sa abo estimate khlai laika gam bagi kicha lewoi thangka ngai yang PWD ni lama bo omo hai 15-17 ta kam ongkhori nai khlai tongo amo paibe tongo khabaksa RDT nongkhor tongo block tu nongkhoro no tabuk to sikangni video rok to borok tonglangka khailangka ek bosor tabuk chini video katal tongo chini obo video ni bumung hangkai boronganang James L Dallong bokotal khub kaham khai tongo bini bisingti tebo kam kaham khaimana na ta asa ta bisas nargo jung khlaimana bo kam kaham khub video kaham bo kam bo gereng ja khaithana bo gereng no bo bono gereng hinsama kokse jotono gereng ar bini bisingti tebo kam kaham khaimanai abo asa ta bisas nargo tam gangkai jung yango ukuai pekesa ang tasing sana pok thangka yango ongko abo gangkai kairai bisi aro gangkai chini obo guru poddo babuni bini engno saitono parawon kalayo bini aro khai kwai ro kwagui tongmaikha abono bo jung visit khai pekha abo bo sanction nungjakno abo bo khlai jaknai ama haikai tiruk today with the Water Resource Department and respected Honorable MLA Ihadan Mandai Bazar, we have visited few of the spot regarding anti-erosion, in particularly in Rabia Sardar, Khengrai, Asigon, and Kocher. With the joint venture of these two departments, Honorable MLA Madam has suggested us to give some solution to the problem faced by the local. Hopefully, with Water Resource Department combined with the block development administration, we are planning out some plan with the approval of MLA.